Salut les amours, c'est Ophélie. Bienvenue dans Vrai, le podcast où on ose être, dire, faire. Soyons nous-mêmes, soyons vrais. Bisous. Salut les amours, comment ça va à vous? Aujourd'hui, je vais vous parler du jour où j'ai décidé d'arrêter de sourire, ou plutôt de me le réapproprier. Je vous explique, j'avais rendez-vous avec un photographe. On doit apprendre à se connaître avant de faire des photos. À vrai dire, pour moi, c'était un rendez-vous pro, mais je crois que pour lui, c'était plutôt un date. Enfin, j'ai pas compris quoi. Bref, on papote, on boit un café, je souris comme d'habitude. Et là, la personne me dit, de manière hyper sérieuse, « Toi, ça se voit que t'as eu beaucoup de vie avant celle-là. » Jusqu'ici, tout va bien, je le prends comme un compliment. Limite, je suis là, comment tu sais que je suis une vieille âme? Bam, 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 bam. Sauf qu'il continue et il dit, t'as dû être des personnes importantes, peut-être même historiques, genre Marie-Antoinette. Mais alors, très, très bête. Parce que, tu sais, t'as ce sourire niais. Petit silence dans ma tête. Je savais pas si j'avais envie de rire ou de pleurer. Je crois que j'ai ri. Non mais attends, mais la personne, elle est folle ou quoi, là? Ça veut dire que pour lui, une femme qui sourit, c'est une femme bête. C'est fou, non? Est-ce qu'une personne qui sourit, c'est une personne bête ou c'est seulement les femmes? Ou c'est seulement moi? Après, il a pas tort. Moi, j'adore être bête. Ou du moins, faire croire que je suis bête. Honnêtement, soyons vrais. Depuis que je suis toute petite, j'ai toujours été un sourire sur pattes. Ma mère m'appelait même le petit clown. Que je sois triste, qu'il pleuve, quoi qu'il se passe, j'ai toujours souri. Mais là, ça y est, je sais pas, comme la clope ou l'envie de pisser, c'est décidé, j'arrête. J'arrête de sourire. Non, c'est fini. N'insistez pas, j'arrête. Enfin, je dis ça. Mais c'est pas facile, hein. Ah, ça s'est pas fait du jour au lendemain. Oh, que non. Mais en fait, j'ai compris. Les gens m'identifient seulement à ce sourire. Sans lui, j'existe pas. Je vous jure, c'est dingue. Genre, par exemple, j'ai croisé une personne dans la rue avec qui j'ai étudié 2 ans. 2 ans, on se voyait 24 heures sur 24. Je le croise, j'ai dit « Hey, salut Pierre, ça va ?» Et là, il me reconnaît pas. Je souris, je fais Hey !» Et là, il me dit « Ah, Ophélie, ça va? Je t'ai reconnu qu'avec ton sourire. » Non mais dingue! Et puis en plus, c'est pas la seule fois, non mais tout le temps, quoi. Si je mets pas mon sourire, je suis une inconnue. Tu te rends compte que mon sourire est plus connu que moi? Ah, le jour où j'ai compris ça, j'ai dit stop. Ah ouais, non mais hors de question que mon sourire passe avant moi. Et puis les gens lui donnent toutes sortes de définitions. Elle sourit donc elle est bête, elle sourit donc elle est gentille, elle est solaire, elle est drôle. Mais qu'est-ce que vous en savez? Et j'en ai marre que les gens se l'approprient, qu'ils pensent qu'il est pour eux. Quand tu marches dans la rue, les gens se disent « Tiens, elle me sourit ». Mais non, je te souris pas. Je souris parce que je viens de regarder une vidéo avec un petit chat trop mignon et ça me fait sourire, rien à voir. T'as des gens qui viennent me voir dans la rue, tu sais, n'importe qui, des vieux, des SDF, des aveugles ou pire, des touristes. Parce qu'ils pensent que je vais les aider, que je suis sympa, que je suis gentille, que je suis disponible, parce que je souris. Mais peut-être qu'aujourd'hui, je ne suis pas gentille. Il y a des jours, oui, mais peut-être que non. Et c'est pas parce que j'ai un sourire que je suis forcément sympa. Il y a plein de psychopathes avec un grand sourire. C'est vrai que parfois, mon sourire va très bien avec ma gentillesse, oui. Mais franchement, pas toujours. Et puis pendant longtemps, j'ai adoré rendre les gens heureux, les faire sourire, les faire rire. Mais qui m'a donné un sourire en retour? C'est vrai, quoi. Qui m'a donné de la joie? Bah personne. Personne parce qu'ils étaient habitués à ce que ce soit moi qui leur donne. Tu sais, j'ai toujours donné mon sourire à tout va, à qui veut bien, à des inconnus, des connus, mais aussi à des gens qui m'ont piétiné, malmené, traîné dans la boue. Et pourtant, j'ai toujours continué à sourire, sans cesse. Et le jour où j'arrête,
comme par hasard, on me le reproche. On me dit « Oh, bah toi qui souriais tout le temps, qu'est-ce qui t'arrive? Tu nous faisais rire, t'étais joyeuse ?» Bah désolée en fait. Ça y est, mon sourire disparaît, alors vous partez. Je ne suis plus intéressante. C'est fou, non? J'ai réalisé que les gens te prennent pour une pile électrique de joie. C'est dingue, quoi. Sauf que les amours, les amis, parfois mon sourire, c'est un sourire de façade. Et oui, c'est un masque, un défaut, une maladie même. Pire, un syndrome qui se met sur mon visage sans que je le veuille. Je souris malgré moi. Donc c'est bon, c'est fini, j'arrête de sourire. Est-ce que j'ai pas le droit d'en avoir marre qu'on me le prenne, qu'on me le vole, qu'on me force à l'avoir tout le temps sur mon visage, et que si je l'ai pas, alors je ne suis rien? Est-ce que c'est obligatoire? Moi, c'est ce que j'ai cru pendant longtemps. J'ai cru que si je l'avais pas, alors j'avais pas le droit d'être aimée. Et ce jour-là est arrivé. Là, devant mon miroir, j'ai décidé d'enlever mon sourire de mon visage. Et bizarrement, ça m'a semblé la chose la plus difficile à faire. Qu'est-ce qui va se passer si je l'enlève? Est-ce que toute la peine va me sauter à la gueule? Est-ce qu'on va voir qu'en fait, je suis pas uniquement une personne joyeuse, mais qu'il y a aussi de la tristesse, des traumas derrière? Et si on voit tout ça, est-ce qu'on va pas m'en vouloir d'être triste? Suis-je légitime à éprouver autre chose que de la joie? Est-ce que j'ai le droit de montrer mon vrai visage? Et moi, si j'enlève ce sourire, est-ce que je vais pas mourir? Mourir parce que j'ai toujours vécu dans un mensonge, envers moi-même et envers les autres. Ce mensonge qui fait croire au bonheur constant. Et si tout s'effondrait d'un coup? Je suis là, face à mon miroir, à enlever ce sourire qui m'a accompagné toute ma vie. Et alors tout défile. Les tristesses, les deuils, les ruptures, les violences, les injures, tout. Tout le négatif défile dans ma tête peu à peu. Au moment où j'enlève ce sourire de mon visage, aussitôt, mon souffle se coupe. J'ai peur de plus réussir à respirer, je panique. Non, je suis pas malheureuse, tout va bien. Tout va bien, la vie est magnifique. Non mais oh, ouais, ça va, arrête un peu. Non mais qu'est-ce qui t'arrive? Qu'est-ce que c'est ces histoires? Arrête, tu te fais des films. Non mais oh là là, elle est folle, elle, non mais... Arrêter de sourire, comme je l'ai dit, ça s'est pas fait du jour au lendemain. C'était carrément une drogue, une addiction, quoi. C'en est toujours une, hein. Alors au début, j'ai juste commencé par passer d'un grand sourire à un petit sourire. Et petit à petit, j'ai accepté, tout accepté, qui j'étais vraiment, cette profondeur, cette sensibilité. Et je me suis rendu compte que tout ça, c'était une force en fait. Je ressens terriblement. Et alors? Je devrais en avoir honte? Non? Je me suis réapproprié mon sourire. Maintenant, il m'appartient. Je le donne seulement quand j'en ai envie. Même si j'avoue que il m'échappe encore quand je suis gênée ou par politesse ou comme ça, par hasard. Celui de politesse, il est super dur à enlever. Vous savez qu'en Russie, les Russes ne sourient seulement et uniquement que quand ils ont envie. C'est pas bête, hein? C'est ma copine russe Tania qui m'a appris ça. Un jour, on prenait un verre toutes les deux en terrasse dans un café sur les Champs-Élysées. Et un homme a voulu nous payer une bouteille de champagne. Et elle a dit d'accord. Et j'ai dit non, lui dis pas, on va devoir lui sourire, aller à sa table, lui parler et tout, j'ai pas envie, non. Elle m'a dit non mais attends, on est obligé de rien. C'est lui qui veut nous offrir une bouteille, laisse-le faire. Souris seulement si t'es heureuse et que t'as envie de lui sourire, mais sinon ne lui souris pas. Qu'est-ce que j'étais gênée. Et en même temps, je me suis dit, mais elle a totalement raison. Alors maintenant, tous les jours, j'essaye d'être un peu plus russe. Mais par contre, je m'offre ma bouteille de champagne toute seule. Ce que je souhaite, c'est montrer mon vrai visage sans avoir peur. Et que ce sourire ne cache plus celle que je suis. Et que ce soit plus une obligation. Vrai.
Voilà les amours, j'espère que cette histoire vous a plu. N'hésitez pas à la partager à vos amis si vous les aimez. N'oubliez pas de rester fidèle à ce podcast plein d'amour pour découvrir d'autres récits passionnants. Et puis aussi, partagez-moi vos histoires. Je vous répondrai en podcast. Bisous les amours, je vous aime.